Apisa magarita ko makore kod apisa marangora ng'eny mag kodhi ma ipidho e pacho ka KEPHIS omako achije adek ma itudo kod ketho mar timo ohala mag kothe ma ok opuodhi. Achijego ogeng'negi e tesend obila ma Ilasit e gwenge mag Oloitoktok bang' yudogi kod kothe ma ok opuodhi mag bando, nyanya, otungu ma nengogi nyalo romo milion 7. Magi timore ka jopur ikwayo mondo obed motang' kod joma uso kothe ma ok opuodhi ma ichich ni wuok e pinje mokiewo kod piny Kenya. Leo asubuhi saa 3 ya asubuhi askari wa polisi pamoja na wale wa KEPHIS wakishirikiana pamoja waliweza kunasa bidhaa gushi za vitunguu gushi, mbegu za vitunguu gushi sajeti 75 na wakaweza kushika wahusika 3 ambao sasa wako katika ndani ya polisi. Tumesaidiana na polisi hawa wa Ilasit Police Station na wametusaidia, tumeweza kunasa washukia 5 ambao wako kwa cell sahi na ambao walikuwa wanatengeneza hizi mbegu na zingine kuleta kutoka nchi jirani ambazo hazijakaguliwa vizuri. Onyo langu ama tahadhari yangu kwa wakulima, ukinunua mbegu, nunua ile mbegu iko na lebo ya KEPHIS. Hii maneno tumesema mara mingi. Wakulima wanunue ile mbegu ambayo iko certified na KEPHIS na ambayo iko na logo ya KEPHIS ambayo wanaweza kuscratch